la presión arterial por el método auscultativo. Primero tiene que estar sentado, recostado en el respaldo de la silla, el antebrazo recostado en una superficie plana y el brazo tiene que estar a la altura del corazón. Para eso vamos a editar lo que es nuestro esfingomanómetro y nuestro estetoscopio. Vamos a tomar lo que es el pulso braquial y luego vamos a colocar el brazalete a 1 pulgada del pliegue del codo. Ahora con el estetoscopio vamos a colocar aquí en la marca del pulso braquial. Donde llegue a 70 vamos a empezar a inflar un poco más lento hasta llegar a los 150. Debemos escuchar los ruidos de Korotkoff. Primero se debe escuchar un sonido, se debe escuchar un silencio y vamos a empezar a desinflar lentamente. Escuchar las 5 fases. Cuando lleguemos a escuchar un silencio, luego se pasa a la fase 1, que es donde se escucha la presión sistólica, es un ruido sordo. Luego en la fase 2 es un ruido soplante. En la fase 3 vamos a escuchar un ruido sordo más suave. Y en la fase 4 un ruido soplante más suave que va desapareciendo. Hasta llegar a la fase 5, que se escucha de nuevo un silencio. De la fase 4 a la fase 5 es donde está la presión diastólica.